Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen uwch 12 cwestiwn 11 o Mehefin 2018. Cyfaint pyramid. Y cwestiwn. Cyfrifwch beth yw cyfaint pyramid sydd ag arwynebedd i Cyfaint yn 13,200 cm² a uchder perpendicular yn 460 cm. A rowch eich ateb mewn metrau sgwâr. A dyna'r llun a nid yw wedi lluniadu wrth yr raddfa. Felly meddwl. Mae cyfaint côn yn dreian cyfaint cylinder sydd ar un sylfaen. A dyna beth sydd gyda ni ar flaen y papur arholiad. Ond a ydy cyfaint pyramid yn dreian cyfaint cwbod sydd ar un sylfaen. Wel, edrychwch chi ar yr ciwb yma. Felly bod chi'n gallu sylwi bod wedi cael ei wneud mas o 3 pyramid, yna sylfaen un ohonyn nhw ar pigyn, a sylfaen y llall yw'r ochr draw yma gyda'r un pigyn, a wedyn sylfaen y gwylod lan i'r un pigyn gyda ni fyna. Felly ydy, ond ni'n gallu profi fe'n iawn wrth ddefnydd o galculus a bydd hwnna'n gwaith safon uwch mathemateg bellach os bych chi'n neud hwnna. Felly mae e. Ond mae'r unedau gyd mewn centimetre a mae angen yr ateb mewn metrau. Felly, gallwn gyfrifo popeth mewn centimetre a newid ei metrau wedyn, neu newid popeth i metrau cyn dechrau y cyfrifo. Ni'n mynd i gadw pethau yn centimetrau i ddechrau. Felly, cyfaint y pyramid yw treian arwynebedd y sylfaen lluosir uchder. Am y sylfaen yn 13,200, uchder yn 460, treian rynna, a ni'n cael 2 filiwn a 24,000 centimetr cwb. Felly ni angen newid hwnna mewn i metrau cwb. So felly meddwl, mae 100 centimetr yn 1 metr. Felly mi 100 centimetr wedi sgwario yn 1 metr di sgwario am hwnna'n 40, felly 10,000 centimetr sgwar. A wedyn, os ni moyn metr cwb, ni angen cwbo 100 centimetr, sy'n rhoi i ni 1,000,000 centimetr cwb. Felly, newid yn 2 filiwn a 24,000 centimetr cwb ni, a ni'n cael 2.024 metr cwb. Neu, os ni moyn wneud e'r ffordd arall, os ni moyn newid popeth mewn i metrau i ddechrau, mae 100 centimetr yn wneud 1 metr, felly mae 100 centimetr sgwar yn wneud 1 metr sgwar, sy'n 10,000 centimetr sgwar. Felly mae'r 460 centimetr yn wneud 4.6 metr, a mae'r 13,200 centimetr sgwar yn wneud 1.32 metr sgwar. Felly lluosir rhain a cymryd treian, arwynebedd y sylfaen nawr yn 1.32, uchder yn 4.6, a ni mewn treian hwnna, a ni'n cael 2.024 metr cwb. Felly dyna'r cwestiwn. Felly, cwestiwn arall sy'n ymwneud â cyfaint. Mae'r diagram yn dangos cylinder metal solid. Nid yw diagram wedi lluniadu wrth raddfa. Radiws sylfaen y cylinder yw 2x a uchder yw 9x. Mae'r cylinder yn cael ei doddi i greu sfer, un sfer, radiws r. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer r yn nhermau x. Felly meddwl. Rydym angen cyfaint cylinder, rydym angen cyfaint sfer. Bydd cyfaint y cylinder yn hafal i gyfaint y sfer bydd ni'n diweddu lan gyda. A dyma beth ni'n cael ar flaen y papur arholiad. Felly cyfaint prism yw arwynebedd y trawstoriad llosir hyd. Wel, mae cylinder yn fath o prism gyda cylch fel y trawstoriad. Felly ar gyfer y prism, ar gyfer y cylinder, byddwn ni angen arwynebedd cylch
lluosid yr uchder. A arwynebedd cylch yw pi r sgwar, llosir uchder. Felly'r radiws, mae hwnna'n las achos yna gyda un r a sydd gyda ni am y sfer yw e. Felly ar gyfer yr radiws y cylch, mae da ni 2x, felly pi llosi 2x di sgwario llosi'r uchder sy'n 9x. A mae hwnna'n rhoi i ni 4x di sgwario am y bracet, felly 36 pi llosi x cube. Nawr mae'r cylinder nawr yn cael ei doddi i wneud sfer. Y cyfaint y sfer oedd pi 4 treian pi r cube. Felly mi osod reina'n hafel iddi gilydd. Felly ni'n gallu gweld bod pi ar y ddwy ochr, ni'n gallu rannu trwydded gyda pi, a wedyn llosi y ddau ochr gyda 3 dros 4, gawn ni wared y 4 dros 3 ar yr ochr chwith. Felly mae r cubed yn haflu 3 dros 4 lluosi dy 36 x cube, sy'n rhoi i ni 27x cube. Wel, r cube yw hwnna, felly mae r yn mynd i fod yn 3x i ni. O dim unedau, felly does dim angen centimetr na metr na dim byd. Un fach arall, bach yn wahanol, mae diagram yn dangos ffrwstwm côn. Nid yw hwn di llaniadiaeth raddfa, uchder y ffrwstwm yw 10 centimetr o'r gwylod i'r cylch lle mae wedi cael ei torri. Radius y sylfaen yw 8 centimetr a radius y top yw 10 centimetr. Darganfyddwch gyfaint y ffrwstwm. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn nawr? Felly mae angen cyfaint y côn mawr, byddai di bod na, cyn bod ni'n torri fe bant. Rydym angen tynnu ffwrdd cyfaint côn bach byddai wedi bod ar ei ben. Rydym angen uchder y côn bach a uchder y côn mawr. Felly dyna beth sydd gyda ni o flaen y papur arholiad. So treian pi r sgwar lluosi h. Felly y côn mawr gyda'r darn bach dal yno fe, bydd y uchder hwnna yn 10 sydd gyda ni lan i'r part le ni'n torri fe bant, a wedyn x am y darn ucha. Felly 10 plus x am uchder y côn mawr, 8 yw'r radiws. Côn bach, 3 yw'r radiws, uchder yn x. Felly ni eisiau darganfod x gynta. Maen nhw'n siapau cyflun, felly bydd cymhareb yr ochrau yn hafal. Felly mae gyda ni y ddau radiws, felly cymhareb y ddwy yna yn mynd i fod un peth a cymhareb y ddau uchder. Felly mae'r 3 rannu 8, sy'n mat yn pwy drefn, 3 rannu 8 yn mynd i fod yn hafal i'r ffracsiwn x rhannu x plus 10. A wedyn lluosir top y gwylod gyda x plus 10 a dy 8. Am y ddoi ni'n cael 3x plus 10 ar ochr chwith. A wedyn 8x ar ochr dde. Llosi bracet, ni'n cael 3x plus 30 yn llosi 8x, yn haflu 8x. Felly mae 5x yn haflu 30 ac x yn 6. Felly nawr, ni'n gallu cyfrifo cyfaint y côn mawr. Felly mae 16 dyn ni fel uchder. Felly treian pi lluosi'r radius di sgwario, 8 di sgwario lluosi 16, a ni'n cael 1072.33 centimetr sgwar. Cyfaint y côn bach, 6 yw'n uchder ni, a ni'n cael 169.646 fel cyfaint hwnna, centimetr sgwar. Tynnu'r un a bant, a bydd cyfaint y ffrwstwm yn 902.68 centimetr cube.